Ti surat ni San Pablo kadagiti taga-Colosas. Colosas, Kapitulo 1. Kadakayo a tattao ti Dios dita Colosas a mapagtalkan a kakabsat ken Cristo, sapay koma ta parabur ken talna ti ited kadakayo ti Dios nga Amatayo. Naggapu daytoy a surat kadakami. Ni Pablo nga apostol ni Cristo Jesus babaen iti pagayatan ti Dios, ken ni Timoteo a kabsattayo. Kanayon nga agyamankami iti Dios nga Ama ni Apotayo a Jesu-Cristo, tunggal ikararagandakayo. Ta nadamagmi ti maipapan iti pammatiyo ken ni Cristo Jesus ken ti ayatyo kadagiti amin a tattao ti Dios. Idi damo a maipakaammo kadakayo ti pudno a mensahe ti Naimbag a Damag, nangngegyo ti maipapan iti namnama nga ipaayna. Iti kasta, maibatay ti pammati ken ayatyo iti namnama a naisagana idiay langit nga agpaay kadakayo. Mangted ti ebanghelio kadagiti bendision ket agsaksaknap iti entero a lubong. Maar-aramid met daytoy kadakayo manipud idi damoyo a mangngeg ti maipapan iti parabur ti Dios, ket naammoanyo ti kinapudno daytoy a parabur. Nasursuroyo daytoy ken ni Epafras a mangibagi kadakami. Isu ti patpatgenmi a katrabahuan ken matalek nga adipen ni Cristo. Imbagana kadakami ti maipapan iti ayat nga inted ti Espiritu kadakayo. Isut' gapuna a kanayon nga ikarkararagandakayo manipud pannakadamagmi iti maipapan kadakayo. Idawdawatmi iti Dios a magun-odyo ti naan-anay a kinasirib ken pannakaawat tapno maammoanyo a naimbag ti pagayatanna. Ket agbiagkayo a kas iti pagayatan ti Apo. Aramidenyo a kanayon ti makaay-ayo kenkuana. Agbungakayo iti amin a kita ti naimbag nga aramid ket umad-adunto ti ammoyo maipapan iti Dios. Sapay koma ta mapakiredkayo babaen iti amin a pigsa nga aggapu iti nagloriaan a pannakabalinna, tapno maibturanyo a siaanus ken siraragsak ti uray aniaman a mapasamak. Agyamankayo iti Ama a namagbalin kadakayo a maikari a makipagtawid iti inkari ti Dios nga inted kadagiti tattaona iti Pagarian ti lawag. Inispalnatayo iti pannakabalin ti sipnget, ket impannatayo iti Pagarian ti dungdungngoenna nga Anak. Babaen kenkuana, nawayawayaantayo. Kayatna a sawen, pinakawan ti Dios dagiti basoltayo. Ni Cristo ti pudno a ladawan ti saan a makita a Dios. Isu ti nauna nga Anak. Kayatna a sawen, katatan-okan kadagiti amin a parsua. Ta babaen kenkuana, pinarsua ti Dios dagiti amin nga adda idiay langit ken ditoy daga, dagiti makita ken saan a makita, agraman dagiti naespirituan a pannakabalin, trono, panagturay, kinatan-ok ken bileg. Pinarsua ti Dios ti entero a lubong babaen kenkuana ken maipaay kenkuana. Addan ni Cristo sakbay a naparsua ti amin a banag, ket gapu kenkuana, naurnosda iti lugarda iti pannakikaysada kenkuana. Isu ti ulo ti bagina. Kayatna a sawen, ti iglesia. Isu ti paggapuan ti biag ti bagi. Isu ti inauna nga Anak ti Dios. Napagungar tapno agbalin a kangatoan kadagiti amin. Ta inkeddeng ti Dios nga agtaeng ti naan-anay a galadna iti Anak. Ngarud, babaen iti Anak, inkeddeng ti Dios nga ikappia ti isuamin kenkuana. Ket babaen iti ipapatay ti Anakna iti krus, nagkappia ti Dios ken ti isuamin a parsua ditoy daga ken sadi langit. Adda idi panawen nga adayokayo iti Dios. Nagbalinkayo a kabusorna gapu kadagiti dakes nga aramid ken panunotyo. Ngem ita, babaen iti ipapatay ti Anakna, inkappianakayo kenkuana tapno agtakderkay iti sangoananna a nasantoan, nadalus, ken awan pakababalawanna. Masapul ngarud nga agtalinaedkayo a natibker ken natalged iti pammati. Diyo itulok a magunggonkayo ket mapukayo ti namnama a nagun-odyo idi nangngegyo ti ebanghelio. Daytoy ti ebanghelio a naikaskasaba kadagiti amin a tattao ditoy lubong. Daytoy ti gapuna a siak, ni Pablo, nagbalinak nga adipen. Ita, maragsakanak kadagiti sagsagabaek gapu kadakayo, ta babaen kadagitoy, punnoak ti pagkurangan ti panagsagabak a kasapulan iti panagserbi ken ni Cristo. Maipaay daytoy a panagsagaba iti iglesia a bagi ni Cristo. Pinagbalinnak ti Dios nga adipen ti iglesia. Intedna kaniak daytoy a trabaho, ti naan-anay a panangipakaammok kadakayo iti mensahena. Nalimed idi daytoy a mensahe kadagiti adu a kaputotan, ngem naipakaammo itan kadagiti tattaona. Plano ti Dios nga ipakaammo kadagiti tattaona ti palimedna. Anian a kinadayag ken kinadaeg ti palimed nga agpaay kadagiti amin a tattao. Agtaeng kadagiti puspusoyo ni Cristo ti namnamayo a makiranud iti gloriana. Ipakaammomi ngarud ti kinapudno maipapan ken ni Cristo kadagiti amin a tattao. Iti amin a kinasirib, ballaaganmi ti tunggal tao iti maipapan iti di rumbeng nga aramiden ken sursuroanmi ida ti rumbeng nga aramidenda tapno idatagmi iti sangoanan ti Dios ti tunggal maysa a pulos nga awan pagkuranganna iti pannakikaysada ken Cristo. Tapno maaramid daytoy, agbannog ken agrigatak, ket aramatek ti amin a bileg ken pannakabalin nga agtaud ken ni Cristo. Colosas Kapitulo 2. Kayatko a maammoanyo ti rigatko a nagtrabaho a tumulong kadakayo, kasta met kadagiti taga-Laodicea ken amin a saan pay a nakakita kaniak. Aramidek daytoy tapno mapapigsada ken agmaymaysada iti ayat ket mapnoda iti kinabaknang ti namnama nga ited ti napudpudno a pannakaawat. Iti kasta, maammoanda ti palimed ti Dios nga isu met laeng ni Cristo, ket isu ti nangiparang iti amin a gameng ti kinasirib ken pannakaammo. Ibagak ngarud kadakayo a diyo itulok nga adda mangallilaw kadakayo babaen kadagiti makaay-ayo a denggen a sao. Uray awanak kadakayo a sibabagi, addaak kadakayo iti espiritu. Maragsakanak a makaammo a nairut ken natibker ti panagmaymaysayo nga agtalinaed iti pammatiyo ken Cristo. Yantangay ta inawatyon ni Cristo Jesus a kas Apo, agbiagkayo koma a mainaig kenkuana. Mairamut ken maipasdek koma ti biagyo kenkuana, ken pumigsa ti pammatiyo kenkuana kas naisuro kadakayo, ken kanayonkayo nga agyaman. Ngarud, agannadkayo tapno dinakay adipenen ti kinasirib nga aggapu kadagiti sursuro nga impatawid dagiti tattao ken dagiti espiritu nga agturay iti lubong. Awan serserbi ken mangallilaw dagitoy a pampanunot, ket saanda nga aggapu ken Cristo. Ngamin, agtaeng ken Cristo a kas tao ti amin a galad ti Dios. Ket iti pannakikaysayo kenkuana, inawatyo met ti pudno a biag. Ta nangatngato ni Cristo ngem ti amin a turay ken pannakabalin. Nakugitkayo iti pannakikaysayo ken Cristo, saan nga iti pannakakugit nga aramid ti tao, no di ket iti pannakakugit nga agtaud ken ni Cristo ti panangiwaksiyo iti daytoy managbasol a bagi. Ta idi nabuniagankayo, naitanemkayon a nairaman ken ni Cristo, ket iti dayta a pannakabuniagyo, napagungarkayo met a kas kenkuana gapu iti pammatiyo iti nabileg a pannakabalin ti Dios a namagungar kenkuana. Adda idi panawen a naibilangkayo a natay iti espiritu gapu ta managbasolkayo ken gapu ta saankayo a Judio, kayatna a sawen, awan ti Linteg ni Moises kadakayo. Ngem ita, pinagungarnakayo ti Dios kas iti pinangpagungarna ken ni Cristo. Pinakawan ti Dios ti amin a basoltayo. Pinunasna ti listaan dagiti basbasoltayo agraman dagiti kakuykuyogna a paglintegan, ket dinadaelna ti kaipapanan daytoy babaen ti panangilansana iti krus. Iti dayta a krus, pinarmek ni Cristo dagiti naespirituan nga agtuturay ken pannakabalin. Impabuyana ida a sipupungo iti parada ti panagballigina. Isut' gapuna a manipud ita, diyo itulok nga adda mangikeddeng iti kanen ken inumenyo, wenno ti aldaw a rambakanyo, wenno ti fiesta ti baro a bulan, wenno ti maipapan iti Aldaw a Panaginana. Amin dagitoy, anniniwan laeng dagiti umayto, ngem ti pudpudno ket isu ni Cristo. Diyo ipalubos nga adda mangsaur kadakayo iti gunggonayo. Isu a mangibagbaga nga ad-adda a nangnangruna ngem dagiti dadduma gapu kadagiti parmatana, ken mangipapilit iti panagimpapakumbaba ken iti panagdayaw kadagiti angheles. Napalangguad nga awan gapuna ti kasta a tao. Nailubongan ti panagpampanunotna. Insardengnan ti panagtalinaedna ken Cristo nga ulo ti bagi. Ni Cristo ti mangtaraon iti entero a bagi, ken pagkakamangenna dagiti nagsusuopan ken ur-uratna, ket padakkelenna segun iti kayat ti Dios a panagdakkelna. Iti ipapatay ni Cristo, nataykayo metten ket naisinakayon kadagiti espiritu nga agturay iti lubong. Apay ngarud nga agbibiagkayo pay laeng a kasla taga-lubong? Apay a tungpalenyo dagiti kakastoy a bilin: "Dimo iggaman daytoy. Dimo ramanan dayta. Dimo sagiden daydiay." Mayaplikar amin daytoy kadagiti bambanag nga agbalin nga awan serserbina apaman a mausarda. Pagalagadan ken pannursuro laeng ida ti tao. Agpayso a kasla naipatay iti kinasirib dagitoy nga annuroten. Inkapilitan a panagdayaw kadagiti angheles, panagimpapakumbaba, ken nakaro a panangparigat iti bagi. Ngem awan serserbida ta dida kabaelan a tenglen ti panaggartem ti bagi. Colosas Kapitulo 3. Idi napagungar ni Cristo, napagungarkayo met. Ngarud, birokenyo dagiti adda idiay langit a yan ni Cristo a situtugaw iti tronona iti makannawan ti Dios. Panunotenyo dagiti adda sadiay, saan a dagiti adda ditoy daga, ta nataykayon. Naidulinen ti biagyo iti Dios iti pannakikaysayo ken ni Cristo. Ni Cristo ti pudno a biagyo. Inton agparang, addakayto met a kaduana ket mairanudkayto iti gloriana. Ngarud, masapul nga iwaksiyo dagiti naidagaan a tarigagay a kas iti immoralidad, kinarugit, kinaderrep, kinarugso, ken kinaagum. Ta ti kinaagum maysa a kita ti panagrukbab iti didiosen. Gapu kadagitoy, agdissuorto ti pungtot ti Dios kadagiti saan nga agtulnog kenkuana. Adda idi tiempo a nagbibiagkayo kadagiti kasta a panaggartem, idi iturayannakayo dagita a tarigagay. Ngem ita, masapul nga idianyo amin dagitoy: pungtot, derrep, ken gura. Dikay agsao iti makapabain. Awan koma ti narugit a balikas nga agaon kadagiti bibigyo. Dikay agiinnulbod ta inuksobyon ti daan a kinatao agraman dagiti ugalina, ket inkawesyon ti baro a kinatao. Daytoy ti baro a tao a kanayon a mapabpabaro tapno umasping iti Dios a namarsua kenkuana. ket naan-anay ti pannakaammoyo kenkuana. Iti kasta, awan Hentil wenno Judio, nakugit wenno saan a nakugit, ganggannaet, narungsot a tao, tagabu ken siwayawaya, no di ket ni Cristo ti isuamin ken adda iti isuamin. Tattaonakayo ti Dios. Inayat ken pinilinakayo a kukuana. Ngarud, ipakitayo a naasikayo, naimbag, napakumbaba, nasingpet ken naanus. No adda pagkunaan ti maysa ken maysa, agiinnanos ken agpipinnakawankayo. Masapul nga agpipinnakawankayo a kas iti panangpakawan ti Apo kadakayo. Ket kadagitoy amin, inayonyo ti ayat a mamagsinggalut a naan-anay iti isuamin. Ti talna nga agtaud ken ni Cristo ti mangiwanwan koma kadagiti panangeddeng nga aramidenyo. Daytoy ti nangawisan ti Dios kadakayo iti maymaysa a bagi ket agyamankayo iti Dios. Agtalinaed koma kadagiti pusoyo ti mensahe ni Cristo iti amin a kinabaknangna. Agsisinnuro ken agbibinalakadkayo iti amin a kinasirib. Agkantakayo kadagiti salmo, himno ken naespirituan a kankanta a napno ti pusoyo iti panagyaman iti Dios. Ngarud, amin nga aramiden ken sawenyo, aramidenyo iti nagan ni Apo Jesus. Agyamankayo iti Dios Ama babaen kenkuana. Babbai, agtulnogkayo kadagiti assawayo, ta dayta ti rebbengyo nga aramiden a kas Kristiano. Lallaki, ayatenyo dagiti assawayo ket diyo rangranggasan ida. Annak, agtulnogkayo kadagiti nagannak kadakayo, ta daytoy ti pakaragsakan ti Dios. Amma, diyo pagsakiten ti nakem dagiti annakyo tapno dida maupay. Dakayo nga adipen, agtulnogkayo iti amin a banag kadagiti appoyo. Saan laeng a no kitkitaendakayo tapno maay-ayoda kadakayo. Ngem aramidenyo daytoy a sipupudno gapu iti panagraemyo iti Apo. Aniaman nga aramidenyo, ipapusoyo a kasla maipaay iti Apo, a saan a kadagiti tattao. Laglagipenyo a gunggonaannakayto ti Apo. Awatenyonto ti tawid nga agpaay kadagiti tattaona. Ta ni Cristo ti napudpudno nga Apo a pagserserbianyo. Ti siasinoman nga agaramid iti dakes, madusanto a kas iti kaikarianna, gapu ta awan idumduma ti Dios iti panangukomna. Colosas Kapitulo 4. Dakayo nga appo, aramidenyo ti nalinteg ken rumbeng kadagiti tagabuyo. Laglagipenyo nga adda met Apoyo sadi langit. Diyo sardayan ti agkararag a sisasalukag ket agyamankayo iti Dios. Ikarkararagandakami met tapno ikkannakami ti Dios iti nasayaat a gundaway a mangasaba ken mangipakaammo iti palimed maipapan ken ni Cristo. Ta daytoy ti gapuna nga addaak ita iti pagbaludan. Idawdawatyo a mailawlawagko daytoy kas rebbengko nga aramiden. Annadanyo ti tignayyo kadagiti saan a mamati ken ni Cristo. Usarenyo a naimbag ti tiempo a kaaddayo kadakuada. Makaparagsak ken makaay-ayo koma ti pannakisaritayo kadagiti tattao. Ammoyo koma ti tumutop nga isungbatyo iti uray siasinoman. Ipakaammonto kadakayo ni ay-ayatentayo a kabsat a Tiquico ti amin a damag maipapan kaniak. Mapagtalkan ni Tiquico a kaduami nga agserserbi iti Apo. Ibaonko tapno ibagana ti kasasaadmi amin, ket iti kasta, mabang-arankayo. Makikuyog kenkuana ni Onesimo nga ay-ayaten ken mapagtalkan a kabsat a maysa kadakayo. Ipadamagdanto ti amin a mapaspasamak ditoy. Pakomustaannakayo ni Aristarco a kaduak a balud, kasta met ni Marcos a kasinsin ni Bernabe. Inawatyon ti bilin maipapan ken ni Marcos, Inton umay, awatenyo. Komustakayo met kano, kuna ni Jesus nga aw-awaganda pay iti Justo. Kadagiti Judio a mamati, isuda laeng ti makipagtartrabaho kaniak a maipaay iti Pagarian ti Dios, ket adu ti naitulongda. Pakomustaannakayo ni Epafras a kameng met iti grupoyo. Adipen ni Cristo Jesus, ket kanayon a sipapasnek a mangikarkararag kadakayo. Idawdawatna iti Dios nga agtalinaedkayo a natibker ken awan pagkuranganna nga agtungpal iti pagayatan ti Dios. Siak ti makasaksi iti anepna nga agtrabaho iti maipaay kadakayo ken kadagiti tattao idiay Laodicea ken Hierapolis. Pakomustaannakayo ni Lucas, ti patpatgenmi a doktor. Pakomustaannakayo met ni Demas. Idanonyo ti pakomustami kadagiti kakabsat idiay Laodicea. Pakomustaanyo met ni Nimfas ken ti iglesia nga aggimgimong iti balayna. Kalpasan ti panangbasayo iti daytoy a surat, kitaenyo ta maibasa met iti iglesia idiay Laodicea. Kasta met a basaenyo ti surat nga aggapu kadagiti kakabsat iti Laodicea. Ibagayo ken ni Arkipo nga ileppasna ti trabaho a naitalek kenkuana iti panagserbi iti Apo. Siak ti akinsurat iti daytoy. Kablaaw ni Pablo. Diyo liplipatan a sikakawarak. Sapay koma ta paraburannakayo ti Dios.